Baptism be tew ze aige, kudime anui, lei pa kena mai, tan rangge, aimena tingchu i gu program, yo ngai ze bamme, tew na, aige program lei. Zai i ne tewchibe mak kaibe lei ze, aige program ge, zi ge kai ze bam ziegene, i lei ze kahelibe, anui masuage chang ze, sapai dei, zai i kakellumbe ne mâ du, nangnui lung wangchangbe, kibe, wang nang hera wang, mi zena wang, wang na, kena mi ka, kena mi ka. Raudui kane ge ki sang di kau. Kau de ne, apau de ne, apau hero system ne, mi se ze ne tew da. Ai apau peu ze, number 2 peu ze, pe ba chu ze da ni. Ai i pe kai de ne, penui peu pe kai de ne. Number 2 peu, pe ba chu ai da. Ai ne penai ze, aige 1 ge ba pe, aya pe pe, aya bam du da. Ai ne nri. Anui te Tingwang du, ziegene i ai da na da, ai na te rei du na na. Tingwang, kane anui du rehei ka ngum lei ziegene namai anui na du ku ketui. Ting ne, ting sia ze, ting ting ka ting ting ne ze ne anui hela ge ka la ka ze bisa, ngum ting na kane. Kane rehei ka ngum lei ziegene anui teleu rangki, kate lingki be de ze anui, sum ne kai de ze anui tung sa ze, ba mi mi ra ngau lu ziegene kai ze. Anui pe Tingwang chu kum da zai. Pa kenabe ge, haipui ra ning gai de neu, anui hangge hingde mui ze bam ne anui pa kaibe pui, haipau ze nang chu kum da zai. Pa kechumbe ge, aige, anui ne anui tew ze bambe, anui gu hingde paume, zai kelum ki hangkiame, zai, ne rang kelo gu paipeu, zai kelo deipeu, zai aige, stage ge bam ramme, zai, audience chang ze, anui haimena pau member chang ze bamme. Zai, ne rang ge, tingkume, zai, mpui peu kezeime, mekanyame, singkiname, aige, anui haimena wang mai ze bamme lei, ne chu kum de lei. Na Nagaland bo tat chu a tew la da. Wang ka de be program na hem na dau de da. An tu ke cho. Ei, cho. Hai mai ta noi.